الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا اغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله لا يأتي بالحسنات إلا الله. بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. الحمد لله الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل على جميع العالم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأعراب والعجم وعلى آله وصحبه ينابيع العلوم والحكم. أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويل برحمتك يا أرحم الراحمين. Puji serta syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada kesempatan malam yang mulia ini Allah masih memberikan kesehatan dan kesempatan kepada kita semua sehingga bisa hadir dan berkumpul di dalam majlis taklim yang kita cintai ini. Mudah-mudahan Allah selalu memberikan taufik, kesanggupan untuk senantiasa hadir di dalam majlis taklim. Kemudian ucapan salawat dan salam pada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan seluruh para sahabatnya. Mudah-mudahan kelak di yaumil kiamah kita mendapatkan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang terhormat kepada segenap para ketua-ketua baik Permasa, Sirul Muqtadin ataupun Balai Pengajian. Yang terhormat kepada segenap tokoh-tokoh yang sudah bergabung maupun yang belum bergabung. Yang saya hormati kepada segenap para jamaah, mudah-mudahan kita semua dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala serta selalu diberikan kesehatan
dan keberkahan baik dalam umur maupun dalam rezeki. Insyaallah malam ini pengajian seperti biasa, namun malam ini karena ada dua agenda, kita pengajian hanya sekedar artinya untuk mengisi supaya tidak kosong dari pengajian. Nanti selesai dari ini kita masuk ke sesi ataupun agenda yang kedua, yaitu sama-sama baca samadiyah, tahlil dan doa kepada nama yang telah disebutkan yang dikirim tadi. Jadi untuk kitab ini halaman berapa? Nah yang lupa Ibu Badu kan? 12. Maka ketahui kapan dia udah paling kelapa yang A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Maka ketahui olehmu bahwasanya ini fardu kifayah, dan sungguhnya tertentu atasmu itu barang yang mensahkah dengan dia i'tiqad kamu di dalam usuluddin, tiada lainnya. Dan demikian lagi tiada tertentu atasmu mengetahui segala furu' ilmu tauhid dan yang halusnya, dan mendatangkan atas segala masalahnya, bahkan jika datang atasmu syubhat pada usuluddin yang takut bahwa cedera pada i'tiqad, maka tertentu atasmu menguraikan demikian syubhat itu dengan barang yang dapat daripada perkataan yang mematahkan dia, dan takut olehmu dan berbantah-bantah dan berkelahi-kelahi, maka bahwasanya keduanya itu penyakit yang semata-mata tiada obat baginya. Maka peliharakan olehmu daripadanya dengan sekuasa kamu, maka bahwasanya orang yang berselindung akan dia tiada dapat kemenangan sekali-kali, melainkan bahwa ditutup akan dia Allah dengan rahmatnya dan lembutnya Allah, lutfunnya Allah. Ini ketahuinya. Jadi maka ketahui oleh hal yang perlu kita ketahui selanjutnya, bahwasanya ini fardu kifayah. Ini yang mana? Ini pertanyaan. Sebelumnya kan ada kalimat, maka apabila engkau kata, maka adakah difardukan atasku bahwa aku belajar daripada ilmu tauhid, barang yang aku dapat membinasakan segala agama kafir, dan aku lazimkan mereka itu dengan hujjah agama Islam, dan aku binasakan dengan dia segala ahlul bid'ah, dan lazimkan mereka itu hujjah ahlus sunnah. Jadi pertanyaan sebelumnya, apakah wajib saya mempelajari ilmu tauhid
sampai ke tahap mampu membantah hujah-hujah orang kafir, sehingga dapat mengalahkan hujah-hujah mereka dan mengakui bahwa Islam agama yang benar yang sesungguhnya. Apakah harus sampai tahap itu? Atau kalau bicara bid'ah dengan ahlu sunnah, apakah saya harus mempelajari ilmu tauhid sedetil mungkin, dalil-dalilnya untuk membantah ahlul bid'ah? Apakah harus sedetil itu saya belajar tauhid? Maka jawabnya itu fardu kifayah, bukan fardu ain. Kalau fardu kifayah maksudnya selama ada orang yang kuat pemahamannya tentang ahli sunnah wal jamaah, selama masih ada orang yang mampu menjelaskan kepada orang-orang kafir tentang Islam yang sesungguhnya, maka hukum mempelajari ke tahap itu fardu kifayah. Kalau tidak ada lagi orang yang mampu menjelaskannya, maka itu berubah menjadi fardu ain. Hai yang bahasa perumpamaan upaya yang lagi sakit naik. Hai itu upaya lagi yang mampu bukan membandingkan antar agama, upaya itu tingkat mana? Menyesanggup silakan, menyerang sanggup paksakan. Begitu dapat kau niro dalam kemkemri, pandai cita-cita berlagak kayak artinya kalau sanggup silakan, kalau tidak sanggup tidak usah dipaksakan. Kalau tidak sanggup seumpama itu, cukuplah bagimu belajar sekedar mengetahui etikat 50. Kamari etikat 50 tentang kajian. Oh hana lo ngafai dalil 50 etikat yang hana masalah. Maka dalil kan ada dua dalam etikat 50. Ada dalil ijmali, ada dalil tafsiri. Cukup menurut kata setengah ulama dengan memahami dalil ijmali sebagai dalil bagi i'tiqad 50. Ai hana nafai wujud dalil idam dalil baqa dalil mana-mana. Tingkat kita meyakini bahwa ciptaan Allah ini baik langit maupun bumi yang adalah tanda-tanda kebesaran Allah, kajian yang kedalil ijmali. Walillahi mulkus samawati wal ardh, dan bagi Allah itu memiliki langit dan bumi. Wallahu ala kulli syai'in qadir, Allah berkuasa di atas segala sesuatu. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab. Sesungguhnya penciptaan langit dan bumi dan pergantian siang dan malam itulah tanda-tanda kebesaran Allah bagi orang yang berakal. Amnya orang beriman karena payah punya dalil untuk mempercayai bahwa Allah itu Tuhan yang sebenarnya. Cukup dengan adanya penciptaan langit dan bumi, pergantian siang dan malam, itu menjadi tanda kebesaran Allah. Amat lagi langit menjadi roh, kan terjadi dengan sendirinya. Bumi pun tidak terjadi sendirian. Pergantian siang dan malam pun tidak terjadi dengan sendirian. Ada yang mengatur. Siapa yang mengatur? Itulah sang pemiliknya. Siapa pemiliknya? Allah Ta'ala. Yang contohkan pun dalil ijmali. Ijmalinya berubah. Dalil umum. Dalil tafsiri, dalil satu persatu. Bagi siapa yang sanggup. Artinya tidak dipaksakan harus menguasai sedetil-detilnya, selama tidak salah dalam meyakini akan Allah Ta'ala. Makanya
orang yang mengerti ilmu tauhid tidak akan memeras pikirannya untuk memikirkan zat Allah, karena itu sebuah larangan. La tafakkur fi dzatillah. Jangan kamu berpikir tentang zat Allah, karena tidak mungkin tercapai. Ada semikir zat Allah, segala Allah kunan hana segala. Yang kami bicara zat Allah tiada sebelum, tiada sesudah. Ayo wujud tidak maka, tidak maka. Tidak sedia lam kanan. Lam kanan. Makna lam kanan tidak diawali oleh tiada. Kita ini wujud ada, tapi bukan tidak, bukan sedia, bukan lam kanan. Artinya adanya makhluk itu diawali oleh tiada, diakhiri oleh tiada. Awalnya akhiri karena tiada. Makhluk. Adapun Allah itu tidak sedia, baka kekal, tidak baka. Artinya Allah itu tidak bertanggal lahir pun tidak bertanggal mati. Anak tanggal lahir, anak tanggal mati. Itu Allah. Ya, jadi apakah kita harus mempelajari ilmu tauhid sedetil sehingga mampu mengalahkan pemahaman-pemahaman orang kafir dalam agamanya? Nyankan sebuah larangan, tetapi bukan kewajiban yang sifatnya fardu'in, melainkan itu kifayah, fardu kifayah. Yang pertama. Boleh cerita boleh. Di mana? Sini. Boleh masalah. Boleh. Ini apa je? Ini boleh. Ya. Ya. Dan sungguhnya tertentu atasmu itu barang yang mensahkan dengan dia etikat kamu di dalam usuluddin. Usuluddin kata lain daripada ilmu tauhid. Dan sungguhnya tertentu atasmu itu barang yang mensahkan dengan dia etikat kamu di dalam usuluddin, tiada lainnya. Yang wajib dituntut oleh setiap kita umat Islam mempelajari ilmu tauhid, yang dengan ilmu tauhid itu sah i'tiqad. Itu sah i'tiqad 50. Mengenal i'tiqad 50 itu sah sebagai i'tiqad dan diakui sebagai ahlu sunnah wal jamaah. Yang wajib kifayah, yang wajib ain. Adapun lebih daripada itu wajib kifayah. Dan demikian lagi tiada tertentu atasmu mengetahui segala furu' ilmu tauhid, cabang-cabangnya dan yang halus-halusnya, dan mendatangkan atas segala masailnya, permasalahan-permasalahan yang berkaitan dengannya. Bahkan jika datang atasmu syubhat pada usuluddin yang takut bahwa cedera pada i'tiqad, maka tertentu atasmu menguraikan demikian syubhat itu dengan barang yang dapat daripada perkataan yang memadakan dia. Bahkan bila ada sesuatu yang sifatnya syubhat di dalam ilmu tauhid, kalau bicara syubhat dalam ilmu tauhid, sesuatu yang menyerupakan Allah dengan makhluk. Hanya kenyan bahasa syubhat dalam tauhid. Beda dengan syubhat dalam fikih. Kalau syubhat dalam fikih, bainal halal wal haram. Al halalu bainun wal haramu bainun. Wa ma bainahuma syubhat. Yang halal itu jelas, yang haram itu jelas, yang tidak jelas disebut syubhat. Itu dalam definisi ilmu fikih. Adapun syubhat yang dimaksud dalam ilmu tauhid, sesuatu keyakinan yang menyerupakan Allah dengan makhluk.
Jika engkau khawatir syubhat itu semakin luas, jika engkau tidak menjelaskannya, nyan pelajari sebatasnya untuk tak jelaskan bagi orang lain supaya tidak terpakan dengan syubhatnya. Maka contoh syubhat yang paling populer yaitu menempatkan Allah pada suatu tempat. Itu kan syubhat. Kenapa disebut syubhat? Karena menyamakan Allah dengan makhluk. Makhluk bertempat. Ada orang yang mengatakan Allah bertempat dengan berdalilkan Al-Quran. Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Allah itu beristiwa di atas aras. Sedangkan makna istiwa itu luas. Makna istiwa itu banyak. Di antara makna istiwa yaitu menguasai. Oleh ulama khalaf mengambil makna istiwa dengan metode bukan takwil memalingkan makna yang asli kepada makna yang sesuai yang tidak bertentangan. Itu takwil. Adapun ulama salaf, ulama terdahulu memahami ayat-ayat yang syubhat itu dengan metode tafwid. Tafwid ini meyakini ayatnya, menyerahkan pemahamannya kepada Allah Ta'ala. Allah beristiwa di atas aras. Engkau percaya? Ya, percaya ayatnya bunyinya seumpama itu. Tetapi pemahaman tentang istiwa di atas aras, wallahu a'lam, itu tafwid. Allah yang maha tahu. Jadi metode ulama ada dua. Ketika bicara tentang ayat-ayat yang sifatnya syubhat atau mutasyabihat, metodenya kalau tidak tafwid maka takwil. Karena dua macam inilah jalan untuk mencari selamat di dalam akidah. Ya. Jadi perkara yang kita khawatirkan tentang syubhat yang bila kita tidak menjelaskannya maka akan menjadi luas, wajib atas kita sekedar mempelajari untuk bisa menjelaskan. Itu pun kalau sanggup. Kalau tidak sanggup, cukup berpedoman kepada ulama yang kita yakini kebenarannya, taklid, mengikuti kepada ulama yang berpaham atau beriktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Oh, sanggup menjelaskan, silahkan jelaskan. Makanya dalam Al-Quran itu ketika bicara tentang sifat Allah kan ada ayat yang mutasyabihat, ayat yang seolah-olah mengatakan Allah itu serupa dengan makhluk. Yadullah fauqa aydihim, tangan Allah berada di atas tangan-tangan mereka. Itu seolah-olah mengatakan Allah itu punya tangan, yang tangan itu sama dengan makhluk. Para ulama terdahulu tidak mengartikan secara teks bahwa yang dimaksudkan tangan sama seperti makhluk punya tangan, sehingga yadullah itu diartikan dengan kuasanya Allah. Allah berkuasa di atas kekuasaan mereka itu. Artinya kuasa Allah lebih daripada kuasa mereka itu. Contoh, sehingga yang harus dipedomani kepada ayat yang muhkamat. Ayat yang muhkamat, laisa kamitslihi syai'un. Allah itu tidak serupa dengan sesuatu. Itu pasti. Jadi kalaulah ada ayat yang mengatakan bahwa Allah seolah-olah Allah itu serupa dengan makhluk,
punya tangan, punya wajah, punya tempat bertempat, maka ayat itu harus dipahami dengan dua metode. Kalaulah tidak metode tafwid, menyerahkan pemahaman kepada Allah, ya dengan metode takwil yang tidak bertentangan dengan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Oh, saya tidak sanggup memahami atau mempelajari sampai ke tingkat menjelaskan syubhat, ya tidak perlu. Karena wajib ini, artinya kalau kita khawatirkan bahwa di tempat kita tinggal umpamanya ada syubhat-syubhat dalam ilmu tauhid yang ketika tidak dijelaskan, maka syubhat itu akan semakin wah, maka pelajari. Oh, ada orang yang sanggup menjelaskan, cukup orang itu sebagai kelepasan bagi wajib mempelajari. Yang itu fardu kifayah. Oh, kalau dan takut olehmu dan berbantah-bantah, dan takut olehmu dan berbantah-bantah. Mana berapa? Takut olehmu berbantah-bantah, takut olehmu berbantah-bantah dan berkelahi-kelahi, maka bahwasanya keduanya itu penyakit yang semata-mata tiada obat baginya. Hal maknanya mentang kaitan dengan ilmu tauhid. Harus tak berdang hujah ke dia menawa yang tidak perlu. Maknanya dia kai bilang lagi kau sesuatu yang sifat ikan asal, sifat ikan furu masalah. Ini tidak perlu diperdebatkan. Dia kalaulah kira-kira dengan berdebat itu menghasilkan permusuhan yang hanya perlu. Kemudian maka ketahui olehmu bahwasanya apabila ada ia di dalam tiap-tiap negeri seorang ulama yang memeliharakan daripada ulama ahlu sunnah yang menguraikan syubhat dan murka atas ahlu bid'ah dan mas'ul dengan ini ilmu, yakni menuntut ia akan demikian ilmu yang dapat menguraikan syubhat dan menjernihkan segala hati ahlul haq daripada waswas ahlu orang mubtadi'ah, maka saya telah gugur fardunya daripada orang yang lainnya. Kalau misalkan di zaman yang kita sedang hidup, kita sedang berada di dalamnya, ada ulama-ulama yang pakar, masih banyak ulama yang pakar, cukuplah ulama-ulama itu sebagai penggugur kewajiban, bukan berarti ditutup pintu bagi kita untuk mempelajari. Aitanya tetap tak menau, yang namun belajar ini di atas jalan fardu kifayah, kan dia fardu ain. Allah. Dan demikian lagi tiada lazim kamu mengetahui akan halus ilmu sir, ilmu tasawuf yang halus-halus dan segala yang membukakan ajaib hati sehingga terdepu rahasia-rahasia. Seumpama yang diketahui oleh Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, apakah payah lungjak lautian pepuluh malam mana duit-duit nak belum kalan mata hati pukul payah tu tingkat lunak hana wajib tapi hana getam, wajib hana wajib ni. Oh, ingin berbuat silahkan jika sanggup, melainkan barang yang membinasakan atasmu ibadatmu. Yang wajib pelajari hal-hal yang membinasakan ibadat. Apa yang membinasakan ibadat? Ya penyakit hati, riya, sum'ah, ujub, takabur, yang sifat-sifat yang dapat membinasakan
ibadah, termasuk hasad, dengki. Maka itu hal-hal yang perlu dipelajari. Maka wajib mengetahui akan dia supaya kamu jauhkan dia, dan barang yang lazim atasmu mengerjakan dia, seperti ikhlas. Yo wajib pelajari ikhlas yo kibah. Sehingga ketika berbuat ibadah ada di dalamnya khalisan mukhlisan, ikhlas, ikhlas lillahi ta'ala, ikhlasnya murni, murni semata-mata karena Allah Ta'ala, itu ikhlas, tidak diikat sedikit pun kepada penilaian manusia, tetapi semata-mata mengharapkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu ikhlas. Seperti ikhlas dan alhamdulillah dan syukur dan tawakal dan umpamanya, maka lazim kamu mengetahui akan dia supaya kamu menunaikan dia. Dia menunaikan ibadah ikhlas, bersih semata-mata karena mengharapkan ridha Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah ini kalimat pujian, cara memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya alhamdulillah ini sebagai pembuka di saat kita bermunajat dalam bentuk doa kepada Allah. Artinya tidak elok ketika kita berdoa kepada Allah dengan meninggalkan pujian kepada Allah. Makanya dijelaskan oleh Imam Nawawi yang dikutip oleh pengarang kitab I'anatul Talibin, sebaik-baik pujian itu pujian yang berulang-ulang. Maka alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Ini sebaik-baik puji. Pekon yang sebaik-baik puji karena terdapat pujian yang berulang-ulang, diulang puji. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Sehingga ketika kita mau berdoa kepada Allah, awali dengan memuji Allah. Alhamdulillah. Maka disebut dalam kitab Syarus Salikin bahwa alhamdulillah itu kalimat sebaik-baik puji. Sebaik-baik puji ya dengan alhamdulillah. Ketika alhamdulillah ini berulang, maka itu adalah sebaik-baik puji. Alhamdulillah, setelah memuji Allah, bersalawat kepada Nabi. Dan syukur menyembah Gedayau, terima kasih, berterima kasih, syukur. Tetapi dalam definisi syukur secara istilah, sarful abdi jami'a ma an'amallahu bihi ilaihi ila ma khuliqa li ajlihi. Yang disebut dengan syukur mempergunakan oleh seorang hamba setiap fasilitas yang didapatkan kepada sesuatu yang diciptakan karenanya, yang baru tepat sasaran yang kesyukur. Dinopo kebi nikmat udip, sasaran udip ho. Tuh, sasaran udip pate, hikmah udip, hikmah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak kuciptakan jin dan manusia kecuali ibadah. Di ibadah ini salah satu cara mensyukuri nikmat hidup. Mana? Hikmah Allah menciptakan jin dan manusia untuk ibadah. Berarti tepat sasaran ketika hidup ini difungsikan untuk beribadah. Lagi kaidah syukur mana? Mempergunakan oleh hamba
segala nikmat yang diberikan oleh Allah kepada sesuatu yang memang diciptakan karenanya. Hai cara bersyukur dengan mata, dengan keadaan yang gagal. Mata terkala dalam gagal, ya karena syukur mata. Walaupun mulut berkata aku bersyukur padamu ya Allah, tapi mata melihat kepada yang tidak diizinkan Allah, itu tidak bersyukur. Karena syukur. Jadi memahami apa itu syukur, supaya hidup kita ini selalu dalam syukur. Makanya ketika Rasulullah ditanya oleh istrinya Aisyah, ya Rasulullah, Daun kan seorang yang maksud. Engkau ya Rasulullah orang yang maksud, yang dipelihara oleh Allah dari dosa maksud. Kalau ulama kan mahfuz, wali-wali Allah kan mahfuz, wali-wali Allah. Ni waktu ada wali-wali Allah betingat ke mama aku berapa kata waktu ada mukanya di tapi wali-wali Allah. Jadi wali-wali Allah ataupun ulama itu mahfuz, artinya dipelihara, dijaga, mahfuzun. Sedangkan Rasulullah maksum. Ya Rasulullah, bukankah engkau orang yang maksum? Tapi kenapa ketika engkau beribadah sampai kakimu bengkak? Karena waktu kita nyampakan yang malam, coba kaki bengkak. Alambe bengkak kaki. Padahal orang tidak orang maksum. Ada hana lagi yang dipuput yang tamang langkah. Tapi pakon, kenapa ya Rasulullah engkau ibadah? Maka pun jawabannya, tidakkah aku senang ketika aku menjadi hamba yang bersyukur. Jadi semata-mata ibadah Rasulullah itu sebagai rasa syukur kepada Allah. Jadi tingkat dupubut ibadahnya sebagai syukur. Maka kena tahap-tahap. Pakon itu mayang, perintah mana mayang? Kewajiban. Maka orang yang membuat semayang karena kewajiban kadang-kadang nanti sebatas lah wajib. Lah wajib. Lah wajib bila kita ada. Ada orang yang ibadah yang memang karena rasa cinta. Bukan trip gedang semayang. Karena rasa cinta. Karena rasa syukur. Jadi Rasulullah bahkan ibadah malam sampai kaki bengkak. Padahal Rasulullah orang yang dijamin surga, karena semata-mata sebagai mewujudkan rasa syukur kepada Allah. Jadi syukur sesuatu pun yang harus, ya kata musannifina, sesuatu yang harus kita pahami, supaya adalah dalam setiap perjalanan hidup menjadi orang yang bersyukur. Sehingga ketakwaan dengan syukur soraya nyata pubandingkan takwa dengan syukur soraya tekanan karena ayat ittaqullah la'allakum tashkurun, bertakwalah kepada Allah mudah-mudahan kamu bersyukur. Jadi syukurnya kan raya tingkatan ni syukur. Jadi melaksanakan takwa, menjalankan takwa, artinya berbuat yang diperintah, meninggalkan yang dilarang, semata-mata untuk mewujudkan rasa syukur kepada Allah. Maka ada ayat ittaqullah la'allakum tashkurun, bertakwalah kamu kepada Allah. Niscaya menyembah Allah Ta'ala karena mungkin tabuh maknanya ke cita-cita. La'alla yang berfaedahnya tamani. Tamani bermakna cita-cita. Tamani bagi manusia juga. Bagi la'alla bagi manusia berfaedah tamani cita-cita. Mudah-mudahan menjadi orang yang bersyukur. Tetapi kalau sudah dikaitkan kepada Allah, bertakwalah kepada Allah, niscaya kamu menjadi orang yang bersyukur. Menyangka bertakwa, nyangka pasti
syukur. Di la'alla ketika dibandingkan dikaitkan kepada Allah itu pasti. Tapi ketika dikaitkan kepada makhluk makanya cita-cita, bukan sesuatu yang pasti. Meminat la'alla dalam ayat Al-Quran pasti. Maka bukan ayat tentang puasa kala alakum sid. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Mudah-mudahan, benar tidak mau mana, tapi mudah-mudahan ini kan cita-cita, kan harapan. Tapi la'allakum tattaqun, pasti kamu menjadi orang yang bertakwa. Menyerta puasa 6 bulan Ramadan dengan betul-betul puasa, pasti lihatnya je orang bertakwa, pasti. Karena yang mengatakan Allah Ta'ala, pasti kamu menjadi orang yang bertakwa. Ittaqullah la'allakum tashkurun, bertakwalah kepada Allah, pasti kamu akan menjadi orang yang bersyukur. Nah, lebih kurang tentang bercuti kita baca. Dan tawakal dan umpamanya, maka lazim kamu mengetahui akan dia supaya kamu menunaikan akan dia. Menancip bicara tentang tawakal. Tawakalnya kemana? Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Tawakal menyerahkan diri kepada Allah. Tetapi menyerahkan diri semata-mata yang dalam depan. Ibancit tawakal yang sesuai dengan ajaran Ahlussunnah wal Jamaah, menyerahkan diri kepada Allah setelah adanya ikhtiar. Kemudian berdepan. Maka kena kisah wate gelaran zirau sahabat yang hanagi kat unta. Gejak masjid keledai yang hanagi kat keledai. Tamang masjid ketegur. Hai pokon hanagi kat keledai. Lum tawakal kepada Allah. Tawakal kan mana? Ikat ilahnya baru tawakal kepada Allah. Masalah kata kedep-dep putus talau yang serahkan kepada Allah Ta'ala. Hai ibarat katanya jauhlah. Kalih tak usahakan, tak pula putut, tak jaga ia putut, tak berobat putut. Itu hasil baru terserahkan kepada Allah. Itu tawakal. Menyapunkan ka bijak di kanan bekau amunan di lom serahkan kepada Allah Ta'ala kepada yang bukan yang kan tawakal. Karena tidak disebut tawakal, ditawakal. Karena dalam pemahaman Ahlussunnah wal Jamaah berbeda dengan kaum Qadiriyah. Kaum Qadariyah atau Qadiriyah kaum yang semata-mata berpegang kepada takdir, tidak percaya kepada adanya ikhtiar. Takdir semata-mata. Pakan semayang takdir Allah. Pakan cuba-cuba takdir Allah. Jadi baik buruknya semua disandingkan kepada Allah Ta'ala. Qadariyah. Tapi Ahlussunnah wal Jamaah yang baik disandingkan kepada Allah, yang buruk hana layak tersanding kepada Allah. Benar? Amanahnya Ahlussunnah wal Jamaah meyakini baik buruk datangnya dari Allah, tetapi tidak layak yang buruk disandingkan kepada Allah. Baik waktu kata pupuk talah, tapi kata putalah Allah Ta'ala. Yang salah loh, yang hal-hal yang kaitannya dengan i'tiqad Ahlussunnah wal Jamaah. Mungkin kaji ono ini. Wallahu a'lam bishawab wa ilaihil marji' wal ma'ab. Kan jauh tu kalau tak sama dia. Nak pertanyaan ini, tu panak bercuk dah.
Amin, nada tamam judi. Baka dia, atau mau. Jadi almarhum yang akan kita panjatkan doa sama dia tahlil dan doa itu Muhammad dia kan Muhammad dia bin Badai Muhammad dia bin Badai. Jadi sama-sama kita akan membacakan Muhammadiyah tahlil dan doa. Kita kasihkan kepada Muhammad dia bin Badai dan serta keluarga beliau, serta kepada segenap keluarga kita yang bendung. Mudah-mudahan Allah sampaikan pahalanya kepada beliau dan Allah lapangkan kubur beliau serta Allah tempatkan beliau di tempat yang layak di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. La hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sayyidil awliya wa suhada'i wa sayyidil susah ila alihi wa sahbihi الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. استغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم أولا وآخرا وظاهرا وباطنا يا غفور يا رحيم. أستغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم أولا وآخرا وظاهرا وباطنا يا غفور يا رحيم. أستغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم أولا وآخرا وظاهرا وباطنا يا غفور يا رحيم. أستغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم سمعي وبصري وكلامي وفؤادي. أستغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم سمعي وبصري وكلامي وفؤادي. أستغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم سمعي وبصري وكلامي وفؤادي. أستغفر الله لنا ولوالدينا ولمشايخنا
ولجميع المسلمين ولجميع الأولياء والشهداء والصالحين نستغفر الله لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولجميع المسلمين ولجميع الأولياء والشهداء والصالحين نستغفر الله لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولجميع المسلمين ولجميع الأولياء والشهداء والصالحين اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير إلا بالله العلي العظيم. تقبل الله منا ومنكم تقبل الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس
الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. يا لطيف يا كافي يا حفيظ يا شافي. يا لطيف يا كافي يا حفيظ يا شافي. يا لطيف يا وافي يا كريم أنت الله. قنوتنا فاعلم أنه لا إله إلا الله. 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 لا إله
إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمة الحق عليها نحيا وعليها نموت وبها نموت إن شاء الله تعالى من الآمنين رحمة الله وكرمه إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي أعطيني محبتك ومعرفتك إلهنا أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا أعطينا محبتك ومعرفتك إلهنا أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا أعطينا محبتك ومعرفتك الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مسجده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك
اللهم إنا نسألك سلامة في الدين والدنيا والآخرة وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم اجعل وأوصل مثل ثواب ما قرأناه من استغفار وما قرأناه من صلوات على رسول الله صلى الله عليه وسلم وما قرأناه من القرآن العظيم وما قرأناه من ذكر لا إله إلا الله هدية منا خصوصا إلى روحي ومديه بالبداي وإلى أرواح أهله وأصوله وفروعه وإلى جميع أرواح أهلنا وأصولنا وفروعنا وإلى جميع أرواح المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزوله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقي من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وقيه فتنة القبر وفتنته ومن عذاب النار. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبره حفرة من حفار النيران. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده واغفر لنا وله ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. يا معتق الرقاب يا معتق الرقاب يا معتق الرقاب أعتق رقابنا ورقابه من النار. اللهم بحق سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا تعذبه وأنت غني عن عذابه. اللهم جاف الأرض عن جنبيه. اللهم أجرنا وإياه من النار ولا تجعلنا وإياه من حطب النار. اللهم أنزل الرحمة والسلامة والسكينة والبركة والنعمة والصحة والعافية والصبر علينا وخصوصا على أهل هذا المجلس وعلى جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا ربنا إنك أنت التواب الرحيم. وارزقنا يا الله فإنك خير الرازقين وارحمنا فإنك خير الراحمين وافتح لنا فإنك خير الفاتحين واهدنا ونجنا من القوم الظالمين واغفر لنا يا الله فإنك خير الغافرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, selesai sudah agenda kegiatan kita pada malam yang mulia ini, mulai dari pengajian hingga baca surah dan doa. Mudah-mudahan Allah sampaikan pahala kepada orang-orang yang kita kasatkan, Allah luaskan kuburnya, Allah tempatkan di sisinya di tempat yang layak di sisinya. Demikianlah agenda kita pada malam yang mulia ini. Saya selaku pembicara dari awal ke akhir mohon maaf bila ada kata-kata yang salah. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini 5 piring, sana 5 piring. Ada